La reconstrucción de soportes no es para todo, y es que normalmente un soporte de motor cuesta muy barato y se puede sustituir totalmente nuevo. Pero en casos como este, se tiene que volver a fabricar o reparar ya que no existen repuestos. O también se suele hacer en carros que son algo modificados y este motor se mueve de una manera más brusca. Y se utiliza un poliuretano o un uretano específico. Jamás se debe utilizar silicón negro para hacer este relleno, ya que el silicón negro no va a aguantar porque no está hecho para esto. El químico que se utiliza aquí se vuelve como caucho, imitando un poquito el soporte. En este caso, si puedes ver, es un poco más duro que el original, ya que seguramente este vehículo está bastante modificado. Y la prioridad aquí no es la comodidad, sino el funcionamiento.